Vamos a ir aprendiendo más cosas en guaraní. Espero que les ayude en su aprendizaje. Ikatu akaru, ikatu akaru, puedo comer. Ikatu reke, ikatu reke, puedes dormir. Ikatu oñeno, ikatu oñeno, puedes, puede acostarse. Ikatu japyta, ikatu japyta, podemos quedarnos. Ikatu roguata, ikatu roguata, podemos caminar. Ikatu pepytu'u, ikatu pepytu'u, pueden descansar ustedes. Ikatu oguapy hikuái, ikatu oguapy hikuái, pueden sentarse ellos. Mucha suerte con la pronunciación.